Ysgrifennwyd yr emyn I heard the voice of Jesus say gan rhywun o'r Alban o'r enw Horatius Bonar. Cafodd ei eni yng Nghaeredin ac yng Nghaeredin fi am y rhan fwyaf o'i fywyd. Ond fi am ryw 10 mlynedd ar hugain yn weinidog mewn lle o'r enw Cilso yn ne ddwyrain yr Alban yn weddol agos i ffin ar Lloegr. A dyna roedd e pan gyhoeddodd yr emyn I heard the voice of Jesus say yn 1846. Fe ysgrifennodd e dros 600 o emynau i gyd, ond dyma un o'i emynau mwyaf poblogaidd yn sicr. Ac ysgrifennwyd llawer o emynau ar gyfer plant a phobl ifanc. A chi'n gweld hynny yn yr emyn yma mewn gwirionedd, mae'n un syml, uniongyrchol. Mae'n dilyn yr un patrwm am pob pennill sy'n gwneud yr emyn yn rhwyddach i'w ddilyn a'i gofio hefyd o ran hynny. Ac yr un darluniodd y cyfieithiad Cymraeg yn wreiddiol, bod yna dipyn o ddiwygio wedi bod ar y cyfieithiad yna, oedd dyn o'r enw Samuel Jonathan Griffith. Un o Gaergybi oedd e. Ac mae'n fwy adnabyddus am ei emyn arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na fi. Craig safadwy mewn tafestroedd, craig a ddeil yn grym y llu. A mae'r emyn yna'n llawn delweddau ynglyn â'r môr a chreigiau a tonnau a stormydd. Ond yr emynydd trwy'r cyfan yn sefyll yn gadarn ar graig yr oesoedd. A fe ddwedwyd fod yr emyn yma wedi cael ei ysbrydoli gan y golygfeydd a'r golygfeydd o'r môr yn ardal Caergybi ac yn wir ffigenw neu enw barddol S.J. Griffith oedd morswyn, hynny yw bod yna swyn arbennig yn y môr iddo fe. Wel, mae'r emyn ei hunan yn dri phennill, a mae pob pennill yn dechrau gyda'r un geiriau, mi glywais lais yr Iesu'n dweud. Ac yna mae yna ddwy ran i bob pennill. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, geiriau Iesu yn y ran cyntaf fel bethau, ac yna ymateb y credadyn, ymateb yr emynydd yn yr ail hanner bob tro. Mi ddeithim at Iesu ddeithim, at Iesu'r edryches yn y pennill ola. Ac pan gyhoeddwyd yr emyn yn wreiddiol yn Saesneg, roedd na adnod o Efengyl Ioan, pennod 1, adnod 16, yn gysylltiedig ar emyn yna fel themau'r emyn, ac o'i gyflawnder sef o gyflawnder Crist, y derbyniason i oll, a gras am ras. A syniad yr emyn mewn gwirionedd yw'r ffordd y mae'r un sy'n dod at Grist. Wedyn mae yna fendithion lu yn cael eu pentyrru ar ben ei gilydd. Hynny yw, ni'n derbyn gras am ras wrth ddod at Grist. Mae pob pennill hefyd yn hoelio sylw at un agwedd ar y bendithion sy'n dod i ni trwy Grist. A pob un yn nhw'n adleisio darn o'r Beibl yn benodol. Yn y pennill cyntaf, mae gyda ni adlais gadarn iawn mewn gwirionedd o eiriau rhyfeddol Crist, o wahoddiad rhyfeddol Crist yn Mathew 11. Dewch ata fi bawb sy'n flinderog a llwythog, a chwegewch o'r ffwystra i'ch eneidia. Ac fel y gwelwch chi, mae'r geiriau blinderog a llwythog a gorffwystra yn cael ei hadleisio, yn cael ei hadrodd benodol yn y pennill cyntaf yna. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, tir data fi yn awr blinderog un, cael ar fy mron rhoi pwys dy ben i lawr. Ac yna ymateb y credadyn, mi ddeithim at yr Iesu ci yn llwythog, blin a ffrydd yn drist felly. Gorffwysfa gefais yn ddwef, rwy'n llawen nos a dydd. Hynny yw, mae'r blinder, mae bod yn llwythog dan faich, nawr yn troi o fod yn rhywbeth prydd trist i fod yn llawen. Mae'r ail bennill wedyn yn hoelio sylw at
yn atgoffa ni'n gryf wrth gwrs o ddarn o Efengyl Ioan pennod 4 y tro yma. Hanes Crist a'r gwraig o Samaria, maen nhw wrth ffynnon Jacob. Ac fel y cofiwch chi, mae Crist yn gofyn i'r wraig estyn dŵr iddo fe. Ac wedyn mae fe'n dweud, mae'r dŵr wy'n gallu rhoi i ti, meddwl fe, yn ddŵr bywiol. Ac mae'r un sy'n yfed y dŵr wy'n rhoi iddyn nhw, bydd e byth yn sychedu, ond fydd y dŵr ysbrydol na fel betai, bydd y dŵr na yn ffynnon, yn tarddu i fywyd tragwyddol. Dyna gawn ni yn yr ail bennill, y delweddau o ddŵr, yn tynnu'n arbennig wrth gwrs ar Ioan 4, ond hefyd yn atgoffa ni o ran eraill o'r Beibl. Enghraifft, mae Eseia 55 eto yn wahoddiad fyna o deuwch i'r dyfroedd pob un y mae syched arno. Ac yna yn niwedd llyfr y datguddiad, mae yna wahoddiad fyna i bobl i ddod i yfed dŵr y bywyd yn rhad, a delweddau ynglyn ag afon y bywyd yn llifo trwy'r Jerusalem newydd. Felly mae'r delweddau o ddŵr mewn y Beibl eto'n rhedeg trwy'r pennill yma. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, mae'r bywiol ddŵr yn rhad. Hynny yw, mae'r hyn mae Crist yn gynnig yn hollol rhad i ni, ond beth mae'n rhaid i ni wneud yw plygu. Hynny yw, derbyn y rodd yma mewn ffydd ac edifeirwch o plyg i lawr sychedig un, i fywyd a iachad. Hynny yw, fe gofiwch chi bod iechyd yn dod. Hynny yw, dyna un o'r delweddau'r Beibl. Cos y Beibl, cyd-destun y Beibl yw gwlad lle mae dŵr ac anialwch a syched yn rhan amlwg o fywyd bobl rhan yno o'r byd. Felly, o plyg i lawr sychedig un i fywyd a iachad. Ac yn yr ail hanner wedyn, a di Iesu deithyn, yfais i o'r afon fywiol gref, fe dorwyd syched fennau'r oll, a byw wyf yn ddwef. Y pwyslais yma trwy'r pennill am y gwirionedd, fel yn y Beibl ei hunan, a'r y bywyd sydd yn dod nawr. Mae gorffwystro yn y pennill cyntaf. Nawr mae bywyd yn dod i ni trwy Grist. Ac yna mae'r pennill ola yn canolbwyntio ar ran arall o Efengyl Ioan mewn gwirionedd, yr 8fed bennod o Efengyl Ioan, lle mae Crist yna yn datgan mae fe yw goleini'r byd. Mae pennod cyntaf Ioan y geiriau agoriadol Efengyl Ioan wrth gwrs wedi pwysleisio y ffaith mae Crist yw'r goleini sydd yn dod i'r byd. Ac yna mae Crist ei hunan yn sefyll ac yn datgan ac yn dweud mae goleini'r byd ydw i fi. Hynny yw, a bod yr hwn sy'n ei ddilyn meddwl fe, ni rodia yn y tywyllwch. Dyna sydd gyda ni yn y pennill ola yma, bod gwawr yn gallu torri ar ein tywyllwch ni. Ac eto, yn ogystal â Ioan 8, mae'r emyn yma hefyd, mae'r pennill yma yn adleisio rannau eraill o'r Beibl. Hynny yw, un o'r delweddau sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer Crist yn y Beibl yw yr un sydd fel haul. Hynny yw, mae diwedd yr Hen Testament, llyfr Malachi yn sôn am haul cyfiawnder yn mynd i godi ni gyda iechyd yn ei adenydd. Ac yna mae diwedd y Testament Newydd yn llyfr y datguddiad, mae'n fyna yn sôn am Grist fel y seren fore eglur. Felly mae'r delweddau o Grist fel yr un sy'n dwy'n goleini yn awr. Mae wedi dwy'n gorffwystra, mae wedi dwy'n iechyd y bywyd, a nawr mae hefyd yn dwy'n goleini i ni. Ac yn y golau yna, i ni gallu rhodio nes gyrraedd draw i dref, hynny yw, cyrraedd draw i'r nefoedd. Mi glywais lais yr Iesu'n dweud, goleini'r byd wyf fi. Tro arnaf dolwg tir o awr, a dydd a fydd i ti. Ac yna chi'n cael eto ymateb y credadau nawr, a canlyniadau
gwrando ar eiriau a gwahoddiad y gorchymyn Crist, a diesu edryches, ces fy hael am seren yn ddwef, ac yn ei ole rhodio wnaf nes gyrraedd draw I dref. Wel, ar un lefel, emyn syml yw'r emyn yma, ond wrth gwrs mae'n cyfleu gwirioneddau mawr a dwfn.